Hospital Nasionál sei sosa tan ekipamentu médiku hodi troka ekipamentu balu ne'ebé uza liu ona tinan 10. Daudaun ne'e Hospital Nasionál sei menus ekipamentu médiku, no mós iha ekipamentu médiku balun ne'ebé daudaun ne'e pesoál saúde sira utiliza hodi atende pasiente sira iha Hospital Nasionál, maioria kleur ona, no balun liu ona tinan 10 ba leten. Tanba ne'e iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, Hospital Nasionál tau ona orsamentu hodi sosa ekipamentu médiku sira hanesan mákina raio-X, mákina laboratóriu, ekipamentu ba ortopedia, ekipamentu ba operasaun matan, ekipamentu onkolojia, ekipamentu kardiolojia no ekipamentu neha nian, no mós ekipamentu médiku sira seluk, inklui kama ba departamentu pediatria nian. Agora prosesu aproviziamentu ba sosa ekipamentu médiku. Ita sei sosa mákina raio-X, mákina laboratóriu, ekipamentu ba ortopedia nian, ekipamentu ba matan ninian, operasaun matan ninian, ekipamentu ba onkolojia ninian, ekipamentu ba kardiolojia ninian, ekipamentu ba nehan ninian, no mós ekipamentu medikál sira seluk hanesan patient monitor, no mós ekipamentu ba sala operasaun ninian. Mákina anestesia, inklui mós sei halo kompras ba kama. Kama pasiente nian, liu pediatrik ninian, ne'ebé hodi responde ba andár lima, ne'ebé maka iha tempu, iha tinan ida-ne'e, projetu refere bele konklui. Ida-ne'e depende, ita sei loke prosesu tenderizasaun, no ema hotu bele kompete. Bele estranjeiru, bele lokál, depende ba ninia forsa kapitál, no mós ninia esperiénsia ne'ebé maka ninia iha. No buat hotu-hotu la'o tuir prosedimentu no lei em vigor. Tuir tempu ne'ebé mak iha, no tinan ida-ne'e nia laran, espera katak ekipamentu ne'e bele to'o ona iha Timor. Orsamentu ba sosa ekipamentu médiku sira-ne'e besik millaun 2, no tuir tarjetu ekipamentu sira-ne'e sei to'o Timor-Leste iha tinan ne'e. Aleinde ne'e, ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 nian, Hospital Nasionál ezekuta ona 21%. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.